Morning teenage. Nkhani yathu ya lero ikutitengera ku Vietnam muzaka zakale nthawi ya nkhondo. Ndiye inu tagwira nchakumwa tenticheze. Nkhani yake ndiyokhudza mayi uyu dzina lake anali 3TP kapena anthu ankamutchula kuti Hanoi Hana. Dzina lomwe linatchuka kwambiri linali Hanoi Hana. Ndiye nkhani yake ikutitengera nthawi ya Cold War. Cold War inapangika after Second World War. Second World War ija kuti anthu anamenya nkhondo anayigonjetsa Japan, Germany ndi Italy. Maiko awa ndi amene amagwirizana pamene dziko lonse linali against war. The Second World War inakhala ngati inatha after USA itaponya atomic bomb ku Japan. And anaponya atomic bomb pamene maiko ena samadziwa kuti iwo aja anali atapanga atomic bomb. Nde pana nkhondo yoti amamenyera limodzi USA, USSR achina Europe, maiko ngati Britain onse anali ngati mbali imodzi. Nde zinaoneka ngati kuti zachinyengo kunena kuti inuyo munali ndi chida ichi koma simunatitani simunatiuze. Nde dziko linalowa chaos yake yonena kuti anangamba ukayikirana palibe amene amakhulupirira nzake. Kunakhala moyo uja onena kuti awa ngati ali ndi chida ichi nde kuti awa ali nchani. Nthawi yomweyo nayo USSR yomwe pansi pano ndi Russia inathamanga nawonso kuyamba kupanga zonena kuti nafenso tikhale ndi chida ngati chimenecho chofanso kuti awa azitiopseza. Amene atakhale ndi choopsa kwambiri aziopseza anzake. Nde nawonso anapanga zawo. Interni ndi nthawi maiko ena nawonso anayamba kupanga zawo zima atomic bomb chani alipo maiko angapo panopo alipo. Koma after Second World War kunali Cold War. And mbali yaku achina China, USSR kunali communism. Chimene mbali yaku USA imadana nazo imanena kuti yayi communism isafike kutiko isafike kwathu kuno. Ndi akaona dziko kunena kuti layamba communism ngati maiko ngati aku USSR amakhala kuti ndi adani mmene amayendesera maiko awo ndi mosiyana. Nde ku Vietnam kunapezeka kuti kunagawikana ndi kunali civil war. North Vietnam ndi South Vietnam. South Vietnam kunalibe communism pamene ku North Vietnam kunali communism. And aku North amafuna kunena kuti aku South so onse akhale ndi ulamuliro umodzi, onse akhale under communism. USA simafuna kunena kuti North Vietnam ijoine nawo. USA simafuna kuti South Vietnam ikhale nawo under communism. Nde inadani inapita kuti ikalowerere nkhondo ija athandize kugwetsa North Vietnam. Nkhondo yapa chiweniweni ku Vietnam inayamba ma 1955 pamene ma Americans analowerera kupita kuti akathandizire gulu lina lija lomwe samafuna kuti lilowe mu communism ija mu ma 1960s. Ndi anatumiza ankhondo awo kuti akalowerere akaphwasule boma la communist Vietnam. Ndi nkhondo yomwe timayiona mma video mma film ija. Nkhondo yomwe inali nkhondo yoopsa kwambiri chifukwa chonena kuti USA imatumiza ma soldiers awo pa ground ku Vietnam. Nde kunali machela, kunali landmine, kunali zinthu zoopsa kwambiri. Koma chimene anapanga discover nchonena kuti ngakhale kunali zinthu zonsezo panali munthu mmodzi amene amaopsa ma soldiers aku USA kwambiri. Ndipo munthu wake anali mayi uyu dzina lake Tri Tingo. Tri Tingo anampasa dzina ma Americans amamutchula kuti Hanoi Hana. Ndi dzina lomwe amatchulidwa pa radio. Anali mzimayi ngati radio presenter. Nde munthu uyuyu amene amapanga anali ndi mawu take tabwino akamayankhula and amadziwa chizungu, amayankhula chizungu cha perfect chonena kuti anthu amene abwera kuchoka ku USA adzimumva bwinobwino. Nde masoldiers aja nangasi amakhala kuti akhala mu jungle muja kwa nthawi yayitali. Nkhondo yoneyo inatadza akatu anthu amakhala kumene kuja kumbali zosiyanasiyana pamene amakhala ndi ma radios. Ngati alibe ma radios Vietnam inachita kupanga make sure kuti ayike dzima speaker malo osiyanasiyana kunena kuti kaya uli muchire mutengo udzimva radio ija. Ndi auti radio station imene yoyo ya Hanoi Hanayo amayikapo nyimbo zabwino, nyimbo za ku USA. Tonena kuti masoldiers aja akamva basa azikumbukira kwawo zoti amazikonda. Komanso at the same time pamayankhula Hanoi Hana. Nde zomwe Hanoi Hana amayankhula njomwe chinali vuto. Amakhale akuyankhula zonena kuti inu amachoti ma GI masoldiers aja mati GI mukuzafuna chani kwathu kuno. Ife tuli kumenyera ufulu wathu kuno. Inu mukuzatani ku dziko lathu. Mwasiya mabanja anu, mwalolera kuti muzafe, kuti kumulipo mufa. Ana anu aja simuzaonaso, akazi anu aja simuzaonaso. GI ufuna chani kuno Hanoi Hana. GI ukutani mungalande wabisalamu. Akuna mizani kunena kuti pangofa ma soldiers namba amwa kuti. Akuna matu pafa ambiri nonsenu mufa pamene mulipo.
basi kumango khale kwauza zoti kuti ndi anthu aja anayamba kukhala ndi mantha masoja aja unena kuti inali ngati psychological warfare, nkhondo ya mutu kuti nthawi zonse amakhalira kumva mawu a Hanoi Hana enda amakhalira kuwauza zimenezo. Zinafika point yonena kuti ena amadziwa mayina madabwaso kuti wadziwa bwanji dzina, afika pomutchula zina ndithu soja akenede mailosi mwabwera kuno mukuzafuna chani, nzanu kuti munabwera naye uja dzana munasiyanapo tamupha atu wafa sabwereranso kwawo, iweyo wasiya mkazi ako ndi ana ako awiri, ana ute kusadza kuonanso pamenepo ukufera chani ukuzatani kuno, ifetu tikumenyera ufulu wathu. Ndi nthawi imeneyo inali yonena kuti atumizanso anthu okuda, nthawi yonena kuti kunali paja slavery ku USA, kunali tsankho loyipa kwambiri, ndi anatumiza anthu okuda for the first time kuti apite akatani akamenye nkhondo outside. Ndi anthu okuda ajaso nawo amadziwidwa mayina, amatha kuwatchula kuti inu olo ku USA komene amakupangira ni treaty inuyo, pamene mulipo kuli tsankho, olo ku skulu samakulolani kupita, akukuzuzani motere, akazanu mwasiya ndi ana akuzuzika chonje, ndi mukumenyera uchani. Ifetu tumenyera ufulu wathu kuti kulipo ango kuphapu zazi amene akutumaniwo angolemera uko, amene akutumaniwo angolemera angochita bwino, palibe akatera akauza kuti no one is coming to save you. Ndi siku lililonse usana ndi usiku amamva mawu a Hanoi Hana, bakana Hanoi Hana anasanduka otchuka kwambiri kunena kuti munthu amene amasowetsa mtendere kwambiri masojas anali Hanoi Hana kuposaso china chilichonse, kuti amakhala kumadikirira kuti kaya Hanoi Hana atiuza kuti chani, pena amadikirira kunena kuti Hanoi Hana uja ndi auza aona news ndithu mwina zawo kunena kuti amvesera kunena kuti akuti ku USA nkhondo ikuyenda mwakuti pena nanga samafunanso adzimvanso aini ajewo kunena kuti zikuyenda bwanji, koma Hanoi Hana awachita dispute kuti akukunamizani zonsezo sizinayende choncho, zayenda chonchi akuli zabodza zimenezo nonsenu mufa. Ndege tu zinabwera zingapo zimabwera zapulumutsa anthu, zagwa ndege zonsezo palibe amene atakutengeni. Nde masoja zati amakhala ndi mantha to this day, akuti voice yomwe imasowetsa mtendere munthu amene ali moyo ndi voice ya Hanoi Hana. Nkhondo imene yoyo inatha mu 1975, panamwalira ma American troops 58,000 and amene anavulala ndi 150,000 anavulala. Anapanga withdraw, ma Americans anabwerera ku USA, and in the end North Vietnam inalanda dziko ndi yomwe inawina nkhondo inatha choncho. Koma Hanoi Hana anapitiriza ntchito yake, anali otchuka kwawoko, anali ngati celebrity, anthu angamutenga kuti Yesu anathandiza kumenyera nawo nkhondo up to a point of kuti anakhala ndithu otchuka, anakwatiwa, amakhala moyo wake bwinobwino, anamwalira mu 2016 atakalamba. Imene ndi nkhani yotchuka dzina la Hanoi Hana, munthu amene anasowetsa mtendere masoja za ku USA mu nthawi ya Vietnam War. Zikomo kwambiri.